Sali zot tou! Zordi, nou pe montre zot kouma fer idli alamezon si zot pena enn idli maker ou enn moul idli. Nou pou servi bann ti bol an stainless steel, an asie. Apre ki zot finn prepar zot lapat idli, gres zot bann ti bol an asie avek diber. An pasan, an alafin sa video la, nou finn met nou reset idli ki bien popiler. Azout zot lapat idli e si zot anvi, azout enn rezin lao. Sof 2 a 3 santimet delo lor dife mwayin dan enn gro marmit. Zot kapav osi servi enn rice cooker. Kan delo la pe bwi, plas enn itensil an metal dan delo la pou gagn oter. Par exanp, mo finn servi enn taminn, churni kouma nou dir a Moris. Pwi, zot plas bann ti bol la lor la. Kouver e les li kwi. Zot idli kapav pran 1 a 3 minit anplis pou kwi dan sa fason la ki dan enn moul idli. Vwala, nou reset idli morisien. Mersi e a la prosenn.